Caan ṭha sunglawi in pe le saltu kan Pathian hmaisa bik ah hmin thangṭhat um seh. Khawmfeh zik zong ah ruah sur zet i sinain ruah i kham thei lo minung hi zat Pathian in hip khawm i lungawi um zet i tuiṭum ah kan ṭhumawknak Hebru cabu si famkim lo zetin sun ah kan zir. Tuizan ah bung hnihnak kan run bet ding i Thaisun le thaizan ah bungthumnak cang thei seh la bungthum le bungli sunzirnak kha kar khat lawng si ruangah a zate sim thei ding cun bungthum le bungli hrawng maw bungnga le bungruk ti vek maw kan rawi ṭul leh ding i tuizan cu bunghnihnak kan lut top men ding i tuiṭum i kan crusade thupi kan hrilmi Hebru bunghnihnak rundamnak maksak ti kha tuizan i kan hlawm awk dingmi si ding i tuisun i kan siar zo vekin cang khat hnu cang khat ka ron siar vivo ding i cucin rei tuk tla sim lo thei tla kan tum ding i ka luh cil top mai ding rundamnak maksak ti kha thupi si. Cuti si ruangah zin peng zawh i kan pial lonak dingah kan theih ciami thudik cu hnget sinsin i kan pom a ṭul a si tiah ti. I kan Lai Baibal ah hin thutak ti mirang i hmanmi khi thudik ti ngan tam nawn a um ṭheo. I thudik ti ai cun thutak ti te kha ka van duh deuh hlek i. Cuti a si ruangah ziangah ti tile zin peng i zin peng zawh i kan pial lonak dingah kan theih ciami thutak cu hnget sinsin in kan pom a ṭul a si tiah ka ron ti hnik ding i. Asile tui kan sim vekin bung hnih khal hi bung ruk ka sim cia vek khan cuti a si ruangah tin a thok ruangah thupe a si lo ruangah cuti si ruangah ti cu ziang saw tile bung khat a sim ṭheh hnu ah cuti si ruangah tiah karbak pakhat fehpi a tum i curuah cuti si ruangah zin peng zawh loin a ti tikah Hebru cabu ka sim zo vekin Hebru cabu cu Hebru mi Abraham i tesinfa a simi pawl kha rundamnak thuthang ṭha an theih tikah Christian ah an cang i Hebru Judaism Judah biaknak an suahsan i Christian an si hnu ah rundamnak zaangfahnak thutak an theih hnu ah mi tam sawn, mi fim sawn, mi lian sawn kha Judaism biaknak ah Hebrew biaknak ah an um lai i cumi pawl in kan piangthar nan ti tla le Jesuh kan zum nan ti tla le Kannih miphun Hebru miphun cu Abraham san ihsin Pathian i hrilh hleicemi miphun kan si ruangah Pathian i hminsinmi miphun kan si in hminsinnak cu vunzim tan a si i Sabbath le Sinai tlangpar i dan pekmi thlun a si. Cumi dan nan thlun lo a si ahcun kan piangthar nan ti tla le van nan kai cuang lo ding tiah an buaiter tikah bung hnihnak ah ziang a ti. Cu ti a si ruangah ti si cu. Cui nan rak theih zomi thuthang ṭha kha tansan tahrat in zin peng kan zawh lonak dingah a ti. Cui thutak cu hnget sinsin in kan pom a ṭul a si. Cang hnihnak, vancungmi in kan pupa pawl hnen i an pekmi thu kha a dikmi a si ti langhter a si i cui thu a ngai lo le a thlun lotu cu hremtlak an si vek in Hremtlak an si vekin hremnak an tuar ding. Curuah ka sim zo vekin rundamnak hi leilung sem hlan ihsin Pathian in Judah mi siseh, Jentail mi siseh thleidan um loin a fapa Jesuh Khrih kan zumnak thawngin Pathian thawi rualrem ding le Pathian fai cohlan ding le vancung ram co thei ding cu Pathian in milai hmanh a sersiam hlan, leilung hmanh a sersiam hlan ah a fapa Jesuh Khrih zumhnak lawnglawng hi famkimter ding hi Pathian catuan thiltum a si ti. Hallelujah. Cui a thiltum cu ti famkim ding in kha Abraham tusun kan zirmi tiangah Abraham a hril i cui Abraham nen ah cun Pathian in thuakam ziang thuakam ti le miphun tumpiah ka lo tuah ding ram ka lo pe ding i thluasuah ka lo pe ding i na hmin ka lo thanter ding i tefa ka lo pek ding i cui na tefa hmang cun miphun kip in thluasuah an co ding. Pathian sunglawi seh. Cumi Pathian ne nih thu a rak kam vek cak ci in a ti. Kum 400 sal an tan tikah Abraham in Abraham hnenah Pathian in cumi thu ka lo kaammi hmuahhmuah cu ka lo pek hrimhrim ding a si ti hminsinnak ah nang khal in na tuah ve dingmi cu na tesinfa mipa paohpaoh kha an suahthlak ihsin ni riat ni ah an vun zim na tan ding ti si. Curuangah Israel miphun pawl cu Pathian i hril hleice mi an si ti lenglam min sinnak cu vun zim tan a si ti kha tuisun khalah ka sim. Reverend Cuai Sang kan ti in thihsan zavi. Voikhat cu thu an su ti. Sayapa ziangah so Israel mi pawl i Pathian in vun zim tan vun zim tan a ti. Hmin sinnak ah vun zim a tanter i mipa lawnglawng a hmin sin i nunau pawl a hmin sin ve lo maw si? Nunau pawl an vun zim an tan ve lo maw an ti. Ka thei lo ti ve mai um tak. Nunau pawl cu tan ding a um lo hi. Curuangah nunau vun zim tan cu ling le zawng in an khai hi phuk ti an beng i khakha vun zim tan si mai a ti. A phuah cop ciam co si te. Na te sinfa paohpaoh ni riat ni ah an vun zim na tan ding i cucu hril hlei cemi miphun an si hmin sinnak ho kho a ti. Ka sim duhmi cu cuti a si ahcun thukam hlun lai i Judaism i Judaism san lai i Pathian i hril hleice min sinnak cu lenglam vun zim tan a si ah teh kannih thukam thar ah teh ti kha ka ron sim duh ding cu si. Ziangtin so Pathian in min sin ti kha ka ron sim leh ding i curuangah ziang a ti ti le cui Thu a kaam vek cak ci in kum 4 a kim cia in kha Israel mi pawl kha ram an neih hlan miphun an si hlan ah Egypt sal ah kum 4 an tang. Kum 4. Ol lo so kha kum 4 cu. Tu Kawlram anan tingnak kum hnih si. Kum ni man kim ngai hrih lo ti ziang tluk in kan khop. Kan hi sal hman kan si lo so kho maw? Kan duhduh kan tuah thai lai. Hi tluk in kan zalen lai nain kum hnih hman kan khop tuk zo cu. An nih kha kum 4 rori mai hna mai hna ṭuan a ngah lo. Sal an si i colh ni ni khat khal colhnak an nei lo i kum 4 rori sal an tan tikah kum 4 a kim cia in Pathian in a thukam ti famkim dingin A min sinmi Israel mi pawl cu kum 4 a kim cian Pathian in hruaitu ka lo pek ding i runtu ka lo pe leh ding ka lo rundam ding tiah thu a kaam ruangah Pathian in a thukam ti famkim dingin Moses a thlah i Moses in cui kum 4 sal an tannak ihsin Pathian i a fial vek cak ci in Lantak puai tuufa nan that ding a ti. Lantak puai tuufa nan that ding i sangka ah a thi nan hnih ding i cuticun kei in Pathian thinhennak zan ah rat i fatir an thih zik tikah ziangmi ka zoh ding ti le a ti. Sangkai an nihmi tu thisen ka hmuh ahcun a sung i um hmuahhmuah thihnak in an luat ding. Hallelujah! Pathian in Israel mi le Jentail mi hi a thleidang thei tuk. Ziang tluk in a thleidang thei ti le Pathian in Egypt mi a hrem lai ah fikfa tho pawl in a hrem hmanh ah butlak in cung u pawl in a hrem hmanh ah Israel mi pawl umnak thleng lo dingin Pathian in thu a pek thei. Cu tluk cun Israel mi le Egypt mi hi a thleidang thiam nain Egypt mi paoh thi Israel mi paoh luat a ti lem lo. Cumi ni ahcun ka ron zoh dingmi cu Israel an si maw, Egypt an si maw, ka ron zoh dingmi cu sangkaitu thiam hmuh paohpaoh le a sung i um paohpaoh an luat ding tiah Pathian in a ti i curuangah cui lantak puaitu nan thahmi cu a ti rai tluan a si ding i kha ngai law rai tluan a si ding i tu siseh Me siseh kum khat a ti ding i cui lanhtak puai tu i nan thahmi tu cu rai tluan a si ding a thi cu sangka nan hnih ding i a ruh pakhat hmanh nan khiak lo pei tiah Moses hnenah Pathian a cah. I Laitlang ah voikhat cu thuthang ṭha ka sim i thukam hlun le thukam thar ka hrilhfiahnak ah khan Sabbath Israel mi pawl cu Pathian in Sabbath ah a colhter i thaisun le thaizan ah Sabbath thu ka sim ding i Israel mi pawl cu Pathian in Sabbath in a hmin sin i Sabbath in a colhter i Israel mi cu Sabbath ah an cawl nain Sabbath i colh ruangah duhham a cawl cuang lo ti ka sim. Sabbath ah an cawl nain Sabbath ni an duhham a cawl thei cuang lo thinlung duhham kha. Sabbath ni an colh ruangah thinheng a cawl thei cuang lo ti pawl ka sim i Sunday tla Sunday ah kan cawl nain Sunday ah thinheng a cawl cuang lo duhham a cawl cuang lo ti kha ka sim i cucu Laimi kan ti cu ka simmi zate va sim loin sun i zirtu khan tu ṭum kan speaker cun Sabbath pawl cu lo ṭhuan a sa lo ṭhua nek nek ti kha si cu Sabbath pawl an thinheng i an ra i ka i thlen inn ah nunau pakhat nunau pahnih le mipa pakhat an ra i nunau nun nangmah hi maw si Tu tu lai speaker ziang thei hua ha lo au ciam co lo ti kha in ti. Ziang so ka nu cu cu ka ti. Aw sabat tla soisel an lo ti si. Sabat ka soisel lo ho kho ka ti. A soisel an ti si lom. Kan theih ṭhen a simmi. Sabat pawl cu sabat ah an cawl nain an thinheng cawl cawl a tin lo ti kha te. Ka ti ko ka ti. Sabat tiah ka rel lo Israel mi pawl cu ka ti. Israel mi pawl cu Sabbath ah an cawl nain cui Sabbath ni colh ruangah duhham a cawl lo, thinheng a cawl lo. Ti si ka sim ka ti. Cucu Sabbath soisel si mai a ti. Aw nang te Sabbath man a si ka ti si e a ti. A si le khon Sabbath ni ah na cawl i na thinheng a cawl chuang sawm ka ti cawl hlah a ti. Cu si ka sim ka lo soisel lo pi ka ti. Sabbath lawng ka sim lo kan i Sunday tla ka sim an lo sim lo si kha ka ti. Kan nih tla Sunday ah kan cawl nain Sunday kan cawl ruang kan duham a cawl cuang lo pi. Ṭihnak in kan cawl cuang lo ti ka simmi si ka ti. Sabbath cu soisel deuh reng an lo ti ti thotho. A ti ngainak um nawn lo i. Curuangah thaisun hi ti lantak puai ni a si lantak puai kan tuah tum ti cu. Lantak puai ni si lantak puai kan tuah tum i na ra ve ding i lantak puai zanriah in rak hrawm ve ding. Cule Sabbath kan khawng sawng kan pastor le pa pawl an ra ding i nan e lo ding ti si. Ah ka nu e lo ka paih lo ka ti. Paih lo ngah lo in soisel zo a ti. Ka nu cu ti si ahcun kan e lo ding i ka lo neh le te sane nan a kir kem te kir cuang hlah a ti. Cu si ko wal kei thla in neh kha le khon Sabbath ah ka um cuang lo ding e lo ka thupi lo ka ti. Oh si kha le ra reng reng la lantak puai kan tuah i zanriah an rak hrawm ve ke cu a ti. Oh lantak puai ma nan tuah ka ti. Oh si e a ti. Jentail pawl cun an luatnak lantak puai ni tla an thei lo an ti. Ani kha Israel ram i feh si rua kei kha Jentail ah in ruat i a ṭum phah le ziang a ti bet bet ti le rak ei ve reng reng aw bawi cabuai par i a liammi rawl cu uico khal in ei ti kha rak ei ve mai in ti rawl i sawm ka ton i sunglawi lo bik uico thawn ṭhim hnui eiter kha si mak lo na sa bawi cabuai par i liammi rawl cu uico khan ei ve ti kha rak ei ve mai in ti A cu ti lawm lam i ti cu teh ka ti ka minung sin ka thin ka eng ve zik cu. Ka nu cu ti lawm lam Bible ca na thei ahcun thaisun ṭul lo pi rak kir u a ngah ho kho ka ti. An pathum nan rak kir an to. Ka nu cu ti si le thaisun cu lantak puai nan tuah ti ka ti aw ti. Nan nih cun nan luatnak ni hmanh nan thei lo pi lantak puai hla nan thei nawn lo a ti. Lantak puai thei a ṭul lo ka ti. Cuti a si le lantak puai cu zo pawl an tuah kum 4 sal a tang pawl Kum 4 sal a tang pawl kha lantak pual in an luat ruangah Pathian in colh ni ni khat kha hmu lo, mai hna ni khat ka ṭuan thei loin kum 4 sal nan tannak ihsin ka thukam vekin ka lo run suak ruangah lantak puai nan tuah ding i cui lantak puai nan tuah ni ahcun sal nan rak tan lai nan mang ding i a lo run suaktu keimah thla in hngilh lo ding tiah Pathian a tuahter ka ti. Curuah kan nih pawl Jentail pawl in zumnak in Jesuh cohlang pawl in a zia lantak pawi tu a ṭul na he ti kha ka ron sim a ṭul ti kan el oi. Cuti si le ka ti ka nu nan tuah vek ceng a si kan tuah ceng bang a si le Bible i sim dan vek cian ho ka tuah ding ka ti si e a ti. A si le kha lantak puai tuah dan cu sualannak bung 12 a ngan cu sualannak bung 12 a ngan i sualannak bung 12 ka kau sak i ka nu a si le ka ti thaizan lam cu lantak puai nan tuah ti ka ti aw ti lantak puai i nan thah dingmi cu tu a si lo le me a si ding a ti ruangah ziangmi nan that ka ti Laitlang ah khoi tawk tu so kan lak ding caw pante kan that ti Ka nu a na tuah vek le Bible vek an tuah me nu Bible in tu that ding ti wal ka ti eh Pathian in tu um lo nak ahcun caw kha thei thiam a ti a ngeih inak um lo khoi tawk ah so Genesis sin thupuan tiang ah lantak poi nan tuah le tu um lo le caw nan that ding ti um sawm ka ti um lo kha le a ti oh ka ti asile Pathian cun tu a um lo ruangah caw khal thei thiam sela ka pom ka ti Asile pakhat ka lo sut rih ding ka ti. Cui lanhtak puai tu an thah nan thahmi cu ziang a ti ti le a suang khal nan suang lo ding a ti. A suan khal nan suang lo ding i a em rorin nan em ding i meisa nan ei ding a ti ruangah thaizan lam caw nan thahmi cu nan em maw ka ti. Sipian in kan tuah tum a ti. Ngaihnak um lo kan nih lai mi cu a thlam le rak kan kir. A tak kan pawh lo i. Sipian kan kio te ko cu te. Ka mang hi bang tuk. Ka nu a si le pakhat ten lo sut sal ke ka ti sut men a ti. Cuti sile Pathian in Moses hnenah kum 400 sal an tannak ihsin an luatnak ding i Lantak puai a thahtermi tuu cu ti a ruh pakhat hman nan khiak lo ding a ti ruangah cawcangpi cu ruh nan khiak maw ka ti. Mi a a ruh khiah lo a sa khan ei thei ke. A keimah rian cu mi a in ti cu te. Ka nu ka lung awi ka ti. Nannih a tak Jesuh coban ve lo. Rundamnak ṭha sawn thei ve lo. A thlami buai rero pawl nan lan tak puaisa sipian sa kha vai ah ka ti. Tuan peng thang ka luatnak ding i Pathian in leilung sem hlan a tim tuahmi a fapa Jesuh ka hrang i lantak puai tu fa cu Pathian a ruh khi a siang lo. Hallelujah. A kehlam pa ngal ruh kia ko in an vuak. Vorhlam pa ngal ruh kia ko an vuak ve. Jesuh a ngal ruh kan khiak ding an ti a nunnak a pa in hen a hlan i a rak thih zo ruangah a ngal ruh cun va kiak lo a ti. A hnuai a ziangmi a bet lantak puai tu fa cu a ruh pakhat man nan khiak lo pei ti kha a famkimnak dingah hallelujah. Ka nu kei catuan ka luatnak lantak puai tu fa Jesuh cu a ruh khi an siang ve lo i sipian kio khan siang lo ka ti. Pathian sunglawi seh. Ziang ruangah so a ṭha sawn nan co nan a ṭha lo ah khin nan beisei a ti si cu. Nan comi a ṭha sawn i thei men u. Hallelujah. Hi mi si Hebrew ka duh tuk mi cu. Ṭha sawn ring ring i Pathian a puan awknak hi. Tuisun kan thuzirnak kan tawpnak ka run peh sal ding i cumi cia le ziang a ti ti le cui a hrilmi pawl cu kum 400 sal an tannak ihsin Pathian in a hruai suah tikah kha Pathian in Abraham hnenah ziangmi a rak kam ram ka lo pek ding miphun tumpia ka lo tuah ding a ti ruangah ram pakhat si ding cun ziang kan ti uktu ukmi ukawknak dan cu ruangah a ṭul ruangah kum 400 sal an tan ah khan ziang vek dan hmanh an nei lo uktu tla an nei lo ziang ruangah mi sal an si an ron suah cia le Egypt ram i si an suah cia in ram tiam Kanaan an pan zo ruangah ziang an nei ve thlang ding ti le ram an nei ve thlang ding miphun pakhat an si ve thlang ding i ram an nei ding i miphun pakhat an si ve ding ahcun ziang a ṭul thlang ti le dan a ṭul thlang. Curuangah nelrawn ram car ah kum kum 40 Pathian in direct in Kanaan ram thlengter loin kum 40 sung nelrawn ram car i a hruai tikah kum 40 sungah Pathian in ziang a pek? Israel mi pawl nih an thlun dingmi dan a pek si cu. Curuangah Sinai tlang par i Bawipa i a pekmi dan cu Israel mi pawl Kanaan ram an thlen tik i an thlun dingmi dan a si ruangah Pathian in Sinai tlang par ah Moses a ko i vancungmi hmangin cui dan thu cu a pek a ti. Curuangah cun ti ka ron ser tak kha ka ron ser sal ding. Vancungmi in kan pupa pawl hnen an pekmi thu kha kha hai dan thu kha maw? Dan thu kha a dikmi a si tiin langhter a si i cui thu a ngai lo le a thlun lo tu cu hrem tlak an si vekin hremnak an tuar ding. Cuti si le kan nin hi tluk i rundamnak maksak hi ziang hmanh i kan siar lo a si ahcun ziangtin so hremnak ihsin kan luat thei ding. Bawipa amah rori in hi rundamnak thu cu a sim hmaisa a hmaisa bik ah a than i amah a theitu hmuahhmuah in a dik zia kha kan hnenah an langhter zo a si. Cui kum 40 nelrawn ramcar i a pekmi cu Sinai tlangpar ah vancungmi hmang in a pek i nan thlun ahcun Kanaan ram nan thleng ding i nan thlun lo ahcun Nelrawn ramcar ah nan thi ding tiah Pathian in dan a pek i cui dan a thlun lotu paoh paoh kha nelrawn ramcar ah an thi ṭheh i Joshua le Kaleb le kum 21 hnuai lawnglawng Kanaan ram an thleng. Egypt ram i si hruai suahmi zohhmanh Kanaan ram an thleng lo. Joshua le Kaleb le nelrawn ramcar i an hrinmi kum 21 hnuai lawng an thleng. Moses hmanh thleng lo so kho. Cu Sinai tlangpar i a pekmi dan hmanh kha an thlun lo ahcun a ti. Pathian in nelrawn ramcar ah a hrem ahcun cumi a thlam a rak simi Jesuh i suah hlan sung thlun dingmi a pekmi dan a thlun lotu man Pathian in a cawkual ahcun Fapa Jesuh sual nei lo thisen in rundamnak hi ziang hmanh in nan siar lo ahcun a ti. Hallelujah! Curuangah hi tluk i rundamnak maksak nan comi hi ziang ruangah a ṭhat zia nan thei lo a timi a si. kha. Cang linak cule annih i an theihpinak a dik a si ti theihnak ah Pathian in khuaruahhar le hmuhsaknak mak a phunphun a tuah i amah i duhnak bangtukin Thlarau Thianghlim i laksawng kha a zemciar a si. BD kan kai lai a voikhat cu Baharat Baptist Bible College ah BD kan rak kai hi. Sia Bawi Ceu ni tawk nan sawm mi sia fai nau kha BD kan kai pi mi an si kai tlang kan rak si. Cucu u thuama kan ti tahan i um thuama kan ti. Ca hi a thiam thei ve lo tuk i Greek Hebrew ti pawl hi a beidong tuk i zir hi paih nawn lo i zan ah kan tlawng inn kha tlawng saupi si a tlun lam cih lomi ka va kai i thla ka cam ding ka ti kha zan ṭim ah u ṭhuama cu zan ah rak um i zoh ka ti a zoh cu kamah a si u ṭhuama ziang so na va it har ve ka ti e Joel ka beidong tuk i tlun ka duh ti ziang so na beidong ciamco ka ti ka theih dah lomi Greek le Hebrew kha ka theih lomi Mirang ṭong in in zir i feng ngeihnak hi um lo ti. A theih ka theih dah lomi Greek le Hebrew kha ka thiam lomi Mirang ṭong in in zir i ka thiam ngaihnak ka beidong tuk ka tlung ding a ti. A tlung dawh hlah e na zir ṭhen ṭo ding na thiam ve leh ding si lawm ka ti. Ai ai cu ve thazaang pe duh hlah thiam ka rak tum tuk zo a ti. Ziangtin so Mirang ṭong hi ka thiam hmaisak ve ding ka ti ka zir ru ka thiam thei nawl ka beidong si. Thu hi ka rua ti maw nazi pakuai sin ka ding zo hina tu hlei nih kim zo ti. Ziang thu so na ruah sua ka ti. Ziangtin so Mirang ṭong hi ka thiam ve ding aw tiah thu ka ruat ti. Ka fengmi a um ti ziang so na fengmi cu ka ti. Mirang ṭong thiam ding hin a chi khan in rak thiam cia deuh ṭul ti hi ka thei. A chi khan in ka rak thiam cia lo a ngah nawn lo a beidong tuk. Ka lo sim ding in ti. Mi fa pawl an rak len dan lawmlam hi ti. Kan tlawng in le airport hi a hlat tuk lo cu. Nazi pakuan ka ding zo a ti. Vanzam pakhat a tum cia i minute 15 pakhat a zuang, 15 dan ah pakhat a tum ringring i um har phen ah ka siar rero i 40 lai kim zo ti. Mi fa pawl an va lian lawm lam ve o ka ti. Oi, Bible tlawng hi tlung bang sela anmah vekin ziang tin ha ka len thei ve ke o ti ka ruat a ti. Ziang so na ruah sua ka ti. Ka thei fiang thlang. Anmah vek hi lian ve ding cun nu le pa sin sin rak len cia deuh a ṭul si hi ti ka thei. A ngah lo re reng a ti. A bei hi a dong tuk i thazaang ka pek i. U thuam ka ti oi ti. Cuti sile thu pakhat ka lo sut hnik ke ka ti. Mi in vanzam in khual an tlawng i minute 15 dana an zam rero in na daw tuk i ka ti. Asile kan neih kan thleng ding tiah lo ti sehla. Na dawt zetmi pawl thawn khin kan neih kan thleng ding lo ti sehla na siang maw na duh maw ka ti. Neih ka nei lo pi a ti. Jesuh na neih kha ka ti. Kumkhua nunnak na nei Jesuh na nei Thlarau Thianghlim na co hi. An nih in sumpai tampi an nei i an neihmi nang le kei in kan nei lo hi. Nang le kei in rundamnak kan co i Khrih Thlarau kan nei i cui Jesuh kan comi le an neihmi kan thleng awk ke ti sela na duh maw ka ti. Thu a rua ti. Eh cu ti si ahcun vanzam cu kan nei ding ti. Nei e nang vanzam na nei ding na neihmi Jesuh kan nei ve ding ka ti. Jesuh ka neih lo le ka thi hnu le hell ka tla ke maw? O cu nan thleng awk zong ahcun na tla ke cu ka ti. Ah men se ka siang sal lo. Ka sim mi ziang so tha sawn nei tu ko kan si. Judaism hi Genesis in Malakhi tiangah Judah biaknak i a umtu pawl khan ziang mi an thei? Jesuh i ratnak ding thu an thei. Bethlehem i a suah ding thu an thei. David te sin fai a suah ding thu an thei. An phuang. Sikhalsehla zo hmanh in an nei ban lo. Hmu man loin an thi. Cui Genesis in Malakhi tiang i an phuanmi cu Matthai sin Johan tiangah an mit in an hmu. An thlun, a karhtermi sang an ei. Sikhalsehla zohhmanh in an nei ban cuang lo Genesis in Johan tiangah. Bible tlawng kai farah na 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 cu tlawngpiah voi khat cu Bahara kan kai lai ahcun Paisa kan nei nawn lo i rualpi an tlung ṭheh kan tlung thei si lo i khuasung ah hnaṭuan ding kan hawl i minung pali kan va feh cu tarawng sa pa in in zaangfah u law in zaangfah u law ti khuat in thin hnawh re roi. Kan rualpa thin heng tuk i dai te nu maw kan bang aw. Ziang kan nei che lo. Ah ti. Kan rualpa pakhat kan bang awk lo nak um nang hi ningzah na thei lo. Khuat na kai ka mi mi na dil ngam kan nih kan ngam ve lo na tuan kan hawl. Nei lo hi cu nei lo taktak si. Bible tlawng kai ahcun. Peter le hman khan Matthai sin Johan tiang an nei ban la ho kho. Ruat hmanh u. Asinain Jesuh Khrih a thih cia in Adam i kan sinak muahmuah a thihpi i Adam i hrin kan sinak a thihpi i catuan deih thlan a phum hnuah Jesuh Khrih thosalnak ah nang le kei hrinsalmi ka si. Hallelujah! Cui thuthang ṭha cu kan theih le ve tein Efesa bu kha cang 13 ah rundamnak a lo thlen theitu Pathian thutak kha nan theih i nan zum le ve tein Pathian fa nan si min sinnak thlarau a lo pe ti. Hallelujah! Cui thlarau thianghlim cun a fim lomi hman a lo fimter ding ho kho Pathian sunglawi seh. Van ihsin a rak tlami thlarau thianghlim cu a fim zetmi thlarau thianghlim si. Laimi kan comi thlarau hrekkhat cu a fim cia hman attertu. Buaithlak thei tuk. Piangthar deuh deuh, thuduh deuh deuh hi kan tam tuk. Piangthar deuh deuh. Cu vial cu tawk seh. Curuangah Efesa bung khat cang 17 siar ho ziang a ti. Nan hrang i thla ka cam tinten maw Bawipa cu Thlarau Thianghlim cu pek hai aw tiah thla ka lo cam sak. Ziangahtile cu Thlarau Thianghlim cun a fim lomi khal a lo fimter ding so khaw. Pathian mi sunglawi seh. Tette khan tla hi maw mifim cu an thiam. Tette khan tla cu minute 2 ngah ko si. E ka pum a na i ka thinphang zet nain a Pathian hnenah thla ka va cam i Bawipa nih in damter. Damtertu Pathian a si zia kha tu zing ah ka thei. Nan hmai ah tette ka khan. Tok ko si. Cu ve kan khan u le va khat khawm le pahra khan ta le rei lo pi. Kan nih kan ding ka thu sau kha le ngai thiam u la ti ciar. Ngaih na ka pum a nai thla ka cam i van ti mai ding kha ka pum a nai a dam le pam ding ka ti a dam cuang lo in an ti la khoi thla tal van cam keng ka ti ka fe lamzin ah sia zo te thon kan tong oi nan nan ton mi nan re nan sim duh mi ah kha ti nan re Joel ding in ca hnga nih Kan rualpan a pa kha ka pa nan khawm khawm awk ah hin nang thuthantu na si fawn. Thupoi than caan ah hin na thuthan a rei tuk an ti. Thupoi than a rei tuk an ti hau kho. Min kan he tam tuk an sim tawi deuh in than aw. A ti. A pa in ah a rei lo an ti men si kha. A rei le relo thei na le khawm ve lo si mei ti ti. A khawm a pa cun thu a than i than the a fapa cu ka thu than cu rei maw thu poi ka than mi cu a ti. A fapa in a rei lo a poi na than mi kha cu rei lo a poi lo na rel tel mi kha a rei tuk. Thu poi ah an kom chih rua a rei tuk an ruat si kha ti. Thu poi than le poi maw long than lo poi maw lo rel mi kha a rei tuk. An kom chih ruang a si ti a ti. Dr. Van Bik i simmi tuini tiang ka nun in cawm zetu pakhat cu Thlarau Thianghlim cu van ruah ti thawn a bang aw a ti. Van ruah ti a fim so kho. Thianghlim zet a si, fim zet a si. Cumi cu van ruah ti cu Thlarau Thianghlim vek a si. Asinain van in ruah a sur tikah van i si a rak surmi ruah cu a thianghlim nain a tlaknak leilung a thupi. Caw ek lak i a tlak le van ruah ti thianghlim kha caw ek vek in luang mai. Ciarbek lak i a tlak le ciarbek hang in luang mai. Thianghlim tak hmun hmai van ruah ti rak su le thianghlim tak in luang mai. Van i sin pekmi thlarau thianghlim cu a fim hallelujah. A tlaknak si thupi. A deuh kan par i a tlak le a takin kan feh pi. Puarthau deuh kan par i tlak le puarthau takin kan feh pi. Kei hi cu mi duh lo ka si ti vek mai. Mak tak cu mai zummi doctrine el awk ah sual ngam kan tam tuk hau ko. Evangelist man angki ban hlim ngam kan tam ka ṭih zong tak si. Sia Henry hi sia tlawng tlawng kai thlang kan si berian ah voi khat cu gospel ti pawl dok thing ka kan tam tuk tikah khan rawl khan ei tikah voi khat cu thu thu harsa ka suah cu gospel rualpi pawl kha thutak an ti thei tuk i ka khop deuh pan te. Genesis bung ruk i Pathian fapa pawl in minung fanu an ṭhit timi kha rawl i rawl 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 i hngah zong thu ka thok cu ka thok ka thok i ka tok ka tok i himi cu tin khat in ka ti ne hnuah gospel le gospel an el a ciam cang zum dan bang nawn lam pakhat in angki hlip zo sia boy in sia peng mi hrok hrawl va dawn hai ok hi nangman thu na thok an sual a zik kan hi suam si sual ok ngam tiang tiang hi dok chin tan sual hai men se ka rak zau ke chu khat mi puar thau deuh in kan co le puar thau takin kan fehpi. Mi aa deuh par i thlarau kan co le aa takin kan fehpi mai. Asinain cui Pathian thlarau in pekmi cu a fimmi thlarau si ti hallelujah. A maksak zetmi thlarau a fim lo he in fimter i kha a ami man in fimter i sikan nei lo man sikan nei tak in hruaitu ding thlarau a si i cumi cu thlarau thianghlim hi Bible in a ṭhim paohpaoh le tidai a hmang tam. Himi kan zial hi khoi tok a sang khoi tok a niam ti theih na duh le na bin in na zoh le na fiang lo ding tidai toih man. A sannak lam fel a niamnak hlir ah fe ding. Pathian min sunglawi seh. Curuangah Genesis ihsin Mathai ka ti lo maw? Genesis ihsin Johan tiangah zohman in sunglam hminsinnak an co ban lo. Curuangah tinghimtu Johan khalah nan sual sir u ti i sual sir hminsinnak ah tidai in hnim mai. Curuangah thlarau baptisma kan co hnu lawngah ziang a ti a ṭha sawnmi rundamnak kan co ruangah Pathian in cu thlarau cu in pek lawng si loin kanmah le kan tlak awk caan dan ciar ihsin thlarau laksawng cu in pe a si. Pathian min sunglawi seh. Canganak rundamnak hi in hruaitu Pathian in a ra thleng dingmi a thu kan relmi lei thar uktu dingah vancungmi a ret dah lo. Cunakin Cathianghlim in hmun khat ah maw Pathian milai hi ziangso a si i na seherh ringring. Mihring tak ko hi ziangso a si a zawn na ruah. Vancungmi nak i niam deuh ah caan tawite sung cu na tuah. Sunlawinak le upatnak lukhuh na khumter i ziang hmuahhmuah uktu ah na tuah ti. Kha zan khan a khal ka sim zau. Nipi ni khan ah ka sim i nikhatnak i si ninganak tiang sersiam mi kha zohhmanh in thlarau an neih lo ruangah Pathian in lenglam in a control i lenglam in a uk. Sikhalsehla milai cu amai muimel keng in thlarau nei in in sersiam ruangah kha lenglam men i control loin minung thlarau ah Pathian thlarau a ceng i minung sual i a tluk hlan ah zanlam ni dem ah Pathian in fellowship nak a tuah i cui thlarau thianghlim kan sung i a nun i zarah kanmah le kanmah kan uk thei awk lawng si lo sersiammi hmuahhmuah uktu dingah Pathian in milai cu rak sersiam ti hallelujah zohhmanh na par i uktu ding Pathian in a ret lo so kho Pathian min sunglawi seh. Minung hi ziang so a si ti ka sermon ṭheo hi thupi dang ah ka ron telh ta ding i minung kan man hi ziang zah so a si ti tuat hman. Na man na theih le na nun hi sunglawi takin na hmang ding. America nih university pali in minung man hi an zingzoi ti si. Tuan hmanh u, minung man an zingzoi i minung pakhat a man ziang zat si ke ti an zingzoi ti si. Ziang an hmu ti le van ngai man. Minung in a mit voi khat a ṭhep thei hi ṭhep thei lo in um pang seh lan ti. Sibawi hnenah a pio ding i a mit voi khat ṭhep thei sal ding hin million 24 ṭul ti si. Minung mit man a khun zia hi. Voi khat ṭhep maw? Ziah dah hmanh kan naih lo voi khat ṭheh kha million 24 man si ṭhep rero men ko. Ṭhep thei lo paoh la ziang cang ding. Na i hmu ding sin thei nawn lo ding ta ring. Zan thum zan li cun na tha cem ding kar khat le kan lo vui mai ding. Minung in voi khat a mit a ṭheh thei hi ṭhep thei lo um sehla million 24 cem ding an ti kho. Cumi million 24 cem in doctor in ṭhep thei an tuah sal hmanh ah an ti ngai hman. A nat hlan i a original thluk in a dam thei nawn lo ti si. Voikhat minung in a kut a tum i voikhat a pharh sal thei khi. Pharh thei loin liphial in um bang sehla damter dingin million 24 ṭul an ti. Cu hmanh ah a nat hlan i original a tluk thei nawn lo an ti. An zing zoi vivo i ziak an thei ti le a hnuai an ngan mi cu one activities will cost 24 million an ti. Voi khat cang vaih thei hi million 24 man ringring a si ahcun nikhat in a cang vaih man hi ziang zah a si ke? Curuangah ka duh zem i ca a hnuai ah ziang an ngan ti le voi khat cang vaih thai hman million 24 man a si ahcun nikhat i minung i a cang vaih mi man hi ziang zat a si ti hi a sersiamtu Pathian lawng a thei ding an ti. Hallelujah! A hnuai ah ziang an ngan bet kan nih i kan tuat mi cu a taksa man vial si an ti. Jesuh i a rundammi a thlarau man thawn cun minung pakhat a man hi ziangzat a si ti hi Pathian lawng in a thei. Hallelujah! Curuah Jesuh ziang a rak ti? Mi pakhat in leilung hi a pumpi in nei khal sehla a thlarau nunnak a sun ahcun ziang sawt ṭhan si lo maw? Cui a nunnak thlarau cu lei le van a lei thei lo. Ziang ruangah lei a siat ding van a siat ding. Minung thlarau cu a siat thei lo ruangah a lei thei lo a timi si. Pathian sunglawi seh. Kan cu kan man hman kan thei lo. Hani na kut te hi na te kan lo tan kei na he te vial long ti Malaysia ting nga duma du ting nga chu mal te lo pi pasal ton lo khale poi non lo ting nga le nei chun banan ret ding ti Kha si le na kan hngete tan hman tinga kan siang lo ti. Kei ta ka siang ve lo. Ka hngete pakhat man. Nan siang maw? A siang nan um ka zum. Kawlram paisa kan tuat cun ziak so a tu ka lei ding sin ti men thei. Hi ka hngete pakhat man tinga ka siang ve lo kho. Asinain ngai hman a tan i tan cu na siang lo nain si lo maw? Na duh duh na than re. Na thinchiattertu zu cu na in re. Na cuap siattertu kuak cu na pak voh voh ring. A tan cu na siang lo nan na cuap cu na siatter ṭheh ko al. Na man na thei lo pi. Kawhran upa he ka khalai tlang ka fe khale biakinn tual tiang ti deuh ring. Nazi pahnih deih seh ti si aw. Tual thla le pak not ciam co. Si pawl le hrawng si le. Can hrawng ta le khan. Suah tik i lak leh ding ah den ret. Biakinn thlen cia le thianghlim Pathian an ti lo. A mak lo cu si ti. Na taksa duhdawt aw. A man thei aw na taksa kal hi. Na phone man le na fate man hman na thei lo. Na phone cu na kiang minute hlei nga um lo le ka phone ti na hawl ring lo ding ti na phang tuk e. Na fate sun vua vak in na hawl lo re. Na phone man le na fate man hman na thei lo pi. Kei cu ka fim. Ka fim zet kei. Australia thong ti le hleili ka tlawng i iPad Apple iPad rori dollar 1500 in leisak. Thong hnih hleili Kawlram ah khavek iPad Apple nei tla cu an um lo tluk si lai. Tan hrawng hrawng tlai cun. Ka lungawi tuk i thuthang hra na simnak in ti in leisak hi cu ka fapa te na du tuk i a cover te ka tuahmi kha malte a tham i kem a leh le a cover kha na dawn theu cu. Curuangah cu a cover te ka phoih theu cu. Phoih hlah na leh kha le phoih hlah hiti cover na phoih ahcun a tlak le kuai ding so kho ka ti cu kum lo chungah rak lek i a ngai ngai ah a thlak i thlalang kuai ṭheh. Ka pan in thawi ding ti a pha tuk i a nu in henah va sim a nu in na pa te kan sim ngam ding sawm. Zia so thu na thu na lun lo. Poi lo in thawi kha le ka tuar kai si mai. Ka rak tlung i papa ti oi ti na thusim ka lung lo i iPad kha ka ti kuai a ti. Ka ti kuai e ti aw a kha van na phong ma si ka ti phong e na ka ti kuai ho ka pa an thin phang takin a rai kuai ṭheh. Kha si thusim na lung lo pi poi lo maw kan tuah leh ding ka fa kan tuah leh ding asinain kan tuah ṭheh hnu ah na tham sal si le ka thu na lung ding maw ka ti aw a ti ka pa in thawi lo ding maw a ti thawi hlah ka ti Ziangah so a ti. Thawi ready cu thawi hlah ti ziangah so a ti. Ka fa hi iPad hi dollar thong kha le zanga man si ka ti. Kawlram paisa i thlen cun ting 20 zik a kim ka ti. Asinain na ti si a ti ka fa na si ka ti. Ka hrangah na sunglawi tuk i dollar ting 100 khalin ka lo siang lo ka ti. Curuangah dollar thong kha le zanga man na ti se ruangah ka lo thawi hrimhrim lo ding hnangam ten va feh aw ka ti. A lungawi tuk a mitthli tlak so kho. A va feh a nu nih a ziang ti nu nu pa pa in dollar ting 100 khalin ka lo siang lo a ti. iPad thong kha le zanga man ka khua ka pan ka lo va lo ding a ti ruang ka pai thu sim ka lungthlang ding a ti. Nang siseh la ziang na tuah ke? Ka lo ti lo som. Zong na ti ke. Mai fa le tla zong ti mai. Na fa kha zong na ti le na kha zong pinu na si tul. Ngaihna um. Na man tla thei o, na fale man tla thei o. Curuangah minung hi ziang so a si? Ziang ruangah Pathian khal cun van sunlawinak tanta in ziang ruangah sersiamtu Pathian kha minung ah a cang duh ti le minung pakhat i man hi van le leilung in a lei thei lo. Hallelujah! Cui rundamnak cu a maksak tuk ka timi si. Kha maw Pathian milai hi ziang so a si? Na seher ringring i mihring ta ko hi ziang so a si a zawn na ruah? Vancungmi nak i niam deuh ah caan tawite sung na tuah. Sunlawinak le upatnak lukhum ah na khumter i ziang muahmuah uktu ah na tuah a ti. Falam FEBC ah crusade ka rak tuah i 2009. Minung pakhat hloral a siang lo ti kha ka sermon cu. Bible hi ka sia rero i mi, mi pakhat hloral a siang lo a ti ruangah ka ti tui minung man ka sim cu maw. Leilung tlun ah hin zo hman um lo in tuan peng thang pakhat lawng kha um ning la Jesuh hi van sunlawinak tan tan a thi ding ka ti. A thi ding hau kho. Pakhat hloral siang lo ti. Pakhat lawng nangmah lawng khan um la van sunlawinak tan ta in Leilung ah a ra ding i na rundamnak ding ah a thi ding. Na zum le zum lo cu nangmah duhhrilnak si. Ka simi amen an ti dut tawi kan tui zet a thaizing ala pha kan ini kawhhran upa pakhat in siangpeng mi zan in a sermon mi cu zan ka i phan ka ruat sa le a cang thei ke maw ka ti. A ziang kha maw ka ti. Nangmah pi lawng cu um sela a ra pei ke maw ka ti. Na sermon le cun amen ka ti ciam cang nang ka ruat sa le ka zum pa lo a ti. Dai te no maw pakhat lo lo ra siang lo a ti. A ra ding ka ti. A ti nan nangmah pi lawng te nga um sela a ra ke maw ti si ka ruah ti. A ra ding pakhat lo ra siang lo ti. Curuangah Thla kan cam tikah maw Pathian duhdawt tlak lo, zaangfah tlak lo, rundam tlak lo in rundam ti hi kan thlacam ṭheumi si cu maw? Mak ka ti deuh cu Hakha Zion Baptist Church ah voikhat cu crusade ka tuah i in thisan zo i Reverend Van Hre kan ti. Thla a cam hi ziang tin a cam ti le nipi zing ah maw Bawipa duhdawt tlak in duhdawt i zaangfah tlak in zaangfah i rundam tlak in rundamtu a ti. Cu ka theih dah lomi ṭongfang si khawh. A va mak ve cu thlacam cu ka ti. Kan ṭheh cia kha lakphak in in kan to i pastor zate le kanmah kha quarter hnuai an lakphak kan in i ka pa phundang ruat lo tein thu ka lo sut thei pei maw ka ti in sut men a ti. Thla kan cam tik le duhdawt tlak loin duhdawttu, zaangfah tlak loin zaangfahtu kan ti ṭheo i nang tuzing thla na cam ah khan duhdawt tlak in duhdawttu, zaangfah tlak in zaangfahtu na timi kha ziang ruangah khatin thla na cam ka ti. I zo i mifim te na si hi ka cam rero i mi thusuh kha ka tong dah lo. Inn suh ruangah ka lo sim ding a ti. Ngai hmanh a simi ka duh zetmi cu duhdawt tla lo in duhdawt i zaangfah tla lo in zaangfah kan timi cu kan nunzia si ti. Thiam thiam ti. Kan mizia hi rundam kha tlak lo, zaangfah kha la tlak lo nan ziang ruangah rundam tlak hawl tlak in hawl ka ti ti le kan mizia cu rundam a tlak lo nan kan thlarau hi rundam a tlak a ti. Pathian sunglawi seh. Cui na thlarau pakhat cu hawl kha la tlak. A rundam kha la tlak, thih sil kha la tlak. Curuangah thi thei lo Pathian kha leilung sem hlan i sia tumta cia vekin thi thei minung ah a cang i cui minung i a rak can cu dan hnuai ummi sual man thi dingmi nangmah le keimah kha sual man thihnak i si luatter i rundamnak ṭha sawn a maksak zetmi rundamnak kan co theinak ding a si ti. Hallelujah! Curuangah Israel mi pawl in a theih lawng an thei. Genesis in Johan tiang zo hmanh in an nei ban lo ka timi kha si. Nang le kei in kan hmu ban lo, kan thlun ban lo, a karmi sang kan eiter ban lo nain kan sungah thlarau in a cheng. Hallelujah! A neitu kan si tluk i sunglawi a um lo ka timi si. Kan rualpa pakhat hi kum 50 le kum hnih kim zo i tu tiang nupi nei lo. Falam mawi cu thei thei tak. Thlantlang peng ah khoi tok an mawi ti le khua hring tlang ah thinghual an mawi a ti ciam. Rulvu tla mi mawi an suak ti a rel ciam. Matupi peng tiang a thei. Senthang peng le khon buan lung an mawi a ti ring. A peng mua mua Falam mawi khua tiang na thei the. Nupi pakhat ka tong lo. Falam mawi khua theih rero i ton lo ai cun theih lem lo i pakhat ton hi ṭha deuh. An nin an theih lo an thei sian nei ban lo pi. An nih man i an neih ban lo mi kha ngai hman zai khana ka sim zo kha. Curuangah Israel mi Judaism Judah biaknak i um vunzim tan Sabbath i cawl pawl cun Pathian khi Pathian ti an kawh ngam lo cu sim hlah. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian an ti. Pathian ti man an kawh ngam lo lai ah nang le kei zaangfahnak i zarah Pathian ti cu sim lo ka pa kan ti thei. Hallelujah. Cumi si sunglawi tuk aw ka ti mi. Vancungmi man ka zo man Pathian in ka fapa ti a ko dah lo ti. Ka sim ṭheo hi thlacam hmuahhmuah lak i mak ka ti bikmi cu punung kam i thlacam si. Kei a mizia ka rak thei dah lo i voikhat cu siafa thawn la phat kan in punung kam kha ra i siafa in ra punung kam kan lo do ding a ti. Aw a ti. A rai kan kiang ah ding to lo ding ringring to hmen la pha kan lo do ding si a ti. Ka inn zau ka duh le ka to in ka inn sal thei asinan a paisan ka duh deuh a ti. An piau paisan ka duh deuh ti. Ona in ri lo mang kan lo ti kan lo do tum si lo ma te ah do ding ko zau zau ka duh le ka inn sal thei a paisan ka duh in pe au. Sia fai le ti fek fek ve kho a chapo ala thong kha cha la ke he lakphak ah 300 sang ah 300 600 zalin ano zalin ano ti punung khama la ke ai fa fai noi um lo zali chu sit fe si mai a kir tu dum lo sit fe si mai ti. Sia fai sit fe na ti le kha thla thlan sam sakola ti. Kei le mi zia thei lo chu thla sam le thei dah lo chu. Hallelujah an thok ding maw vancung kan pa ti ding maw bawipa ti ding maw ka ti thungai thlan ka mit ka sing i ani thlacam cu sai hlu ma umi tin thok cu te amak na sa sai hlu ma umi sai hlum cu ciar bek lak sin kan la kan hrual i ati ka mang bang cu ka mit ka meng ami kha sing chuang hla ka pa an tau lun li hi sai hlum ve kan ron hrua lo la nisa tang ko in pho la an ro nga zo na ti le thlarau hlo sai nak ah hmang le mai. Amen ka fe ding a ti a fe punung ka mi thlacam sa amen ka ṭawm pi thei lo ka manga bang tuk i ai zian su kha ve ki um ka te sa hai ani a sia lo zian khatin sa um theu amen ti ding kha a thei lo a du du khatin um men a ti a fe hnu a thu ka ruat i maw ka lungawi zet mi cu Abraham le te pawl hmanin Pathian kha ka pa ti cu si bal hlah Pathian ti hman ka um lo ko punung kamin Pathian kha ne zetin phurhunawknak um riai loin pa le fa thurua rori a biak ngam kha ziang dang rua si lo zaangfahnak thlarau a co ruangah a si. Hallelujah. Cumi ka thei cia le ka lung awi tuk i ka simi cu ziang si ti le aw siafai Pathian sa dan hi ka ti. Abraham le Paul manin ka pa te man an ko ngam lo ka pa cu simala Pathian te man an ko ngam lo mi a zaangfahnak thlarau kan co i vancungmi pawl hman ka fa ti a ti dah lomi kha Fapa Jesuh Khrih thawhsalnak nun in ṭawm i nang le kei cu Pathian fa ti ko kan si ti. Hallelujah. Pathian i duhdawtnak mak ze hi ruat nik u kan nih misual mi hmanh kha Pathian fa tiah in ko a ti ziang ti bet bet in kawh lawng si loin a si in kan si hrimhrim. Pathian sunglawi seh. Curuangah hi zaangfahnak hi ka rel tam i ka feng bik mi cu ziang a si ti le min kan sak awk mi hi ka sim theo. Caan ka ron bet ta ding. Pathian in minung cu ziang hmuahhmuah uktu dingah a tuah a ti. Ziang hmuahhmuah timi sungah hin ziang tinkim a tel a si. Sikhalsehla atu ahcun minung hi ziang hmuahhmuah uktu a si ti kan hmu hrih lo. Asinain Jesuh cu Pathian zaangfahnak ruangah mi hmuahhmuah ai ah a thihnak ding hrangah amah cu caan tawite sung vancungmi nakin niam deuh ah tuah a si ti kan hmu. Cule cuti thihnak a tuarnak ruangah atu ahcun sunlawinak le upatnak lukhum khum in kan hmu. Minung tampi in Pathian sunlawinak an co thei ve nak dingah ziang zongza a tuahtu le a nungtertu Pathian in harsat tuarnak sungin Jesuh kha mi famkim i a tuah cu a dikmi a si. Ziangahtile Jesuh cu rundamnak ah anmah a hruaitu a si i amah in minung pawl cu an sualnak in a tlengfai. A tlengfai i amah le a tlenfaimi hmuahhmuah in pa pakhat an nei tlang a si. Cuti a si ruangah Jesuh annih pawl cu ka unau ti kawh dingah a ning a zak lo. Hallelujah! Adam i kan sinak hmuahhmuah thihpi dingin ti thei lo Pathian cu ti thei minung ah cangin sualman thihnak titu kha sualman thihnak dan hnuai ah piangin Adam i kan sinak a ṭawm i a thihpi hnuah Jesuh nak i luang thisen in Pai lungthin in a sual cia ka sual cia muamuah kha vur bangin a tivar zo. Pathian sunglawi seh. Cumi kan thei kan zum le ve ten Pathian fa kan sinak thlarau in pek i cui thlarau a neitu paohpaoh cu Jesuh unau kan si. Pathian sunglawi seh. Vancungmi hmanh nih kawn co ve lomi Pathian fa ti kan si ruangah fa kan si ahcun a ro cotu khal kan si so kho. Pathian hnaṭuan a kut ka kaih ban ve, hmaiton te ka topi ve i thu ka ruah banmi lak i Pathian i mangbangza tuahnak i a hman bikmi ka theihmi cu Pu Lal Cung Nung si Aizawl i um khi. Malaysia rak thleng dah khan an thei ding i Pu Lal Cung Nung cu Ṭiau tilian lo ri a tan i tidai par ah feh an ti so kho. Ti na fel cu tluk in Pathian in mangbangza tuahnak a hmang i a lar vang lai mangbangza tuahnak tam tuk i a hman a lar vang lai ah khan Aizawl Vanapa Hall ah ziangtin a piang thar ti sim ding in an ko cu. Vanapa Hall cu minung thong thum an tlem i cumi ah cun a rak ding i Pathian in mangbangza tuahnak a hman tuk rua tidai par hman i feh thei rori cu an ti i ziangtin so Pathian a kawh ding special in maw pawl vekin tleu in maw a kah ding an ti a pianthar dan sim ding in an request i a rak ding i ka pianthar dan cu hitin a si a ti. Zu kan rak in i misual kan rak si ve ruangah mi thawn kan rak thawi awk theu ruangah mi kut kan tuar caan um kan kut min an tuar caan um voi khat cu mi kut ka tuar i Aizawl hospital ah civil hospital ah ka thleng a ti. Cucu thla khat leng lo ka dam lo i ka um hi a har tuk i dam lo in rak veh tu pawl kha an tlung i um har cel lo ah hin ka hlam dah lo mi Bible ca ka hlam a ti um har ah. Bible ca ka hlam i ka siar i Bible ca hin Pathian in ka fa ka fa in rak ti a ti. Thu ka ruat i Bible hi Pathian ka fa timi pawl hi cu kawhhran upa ti vek pastor missionary vek an si ding kan nih zu in vek tla cu a si lo ding tiah ka ti. Kan nih pawl i siar ding tla si lo hi maw ka ti ka ret sal a ti. Asinain dam lo in ve tu le an tlung a thla an ka um tikah ka um har ka celh lo i asen Pathian in Bible i ka fa in timi te kha ka thinlung a cam ringring a ti. Siar sal hnik keng ka ti um har cel lo ah ka lak sal le voi kha cu thla ka cam ka siar ti. Cu cia le tu mi tu ka ron simi kuat khat Johan bung thum kha ka siar ngah ti cu. Mizo tong na simi. Ka ron siar a Pathian in ka fa min lo ti reng a. Kan Pathian hmangaihna mak zia hi kei ni misual te pawh kha Pathian fa tiah koh kan nih hi. Min ko ceuh ni loin anin kan ni rengreng ani ti ka, ka, ka siar a ti. Thu ka ruat i Lal cung nung i ka sual muahmuah Pathian i theih cingin ka fa in ti na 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 cun ka ti. Lal cung nung ka sual Lalpa na hre cung hian ka fa min lo ti duh te chuan ka tia Bible ka khup a e Lalpa i fa ka ni e ka ti ka piang thar top mai ti. Mi cu a thu nan thar cu. Kan nih cu Siamang kam in Thantlang peng crusade kan tuai kan la hruai iang iang piang thar thei lo ti. lam ringring tlawng kai ding ah thleng yang yang na thar maw ka ti thar hlah a ti. Ti so hla na hruai na lam ringring si ka ti hla hruai cu lam kel in ti ti. Thar hi lo maw ka ti thar hi la ti tlawng kai ding zan thleng thar hi lo maw ka ti thar hi hlah ka ti. Siapa kei cu ka thar thei ka zum lo. Bawipa in ka duh dan in tharter tum lo si ding a ti ti. Ziangtin so piang thar na si cu theih na duh i ka ti. Thlarau thianghlim ka sung i luh lai tak hi suk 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 suk. Hur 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 hur. Ti ve khin thlarau a luh lai tak hi thei ning la ka duh ti ti. Ka bei hi a dong lutuk i camping kai duh hlah vomin lo nam sel na thar le mei ding ka ti ti. A kan nih pian thar tum dan cu thlarau luh lai thei tum ring ring ve. Khatin a feh lo. Mi hrek in le ziang an ti. Piangthar cu nan piangthar ni nan thei ding a sai lo. Pathian in mi a kawh dan a dang hi te min si no. Paul cu special calling a si ruangah Paul kha ziang tik ni na piangthar ti a su duh a lo sim ding. Damascus dai ka fe lai ah Christian ka hrem zik zong ah Pathian thlep in ka thi ding ti. Ani le caan lo sim in su duh ka thei ve. Zero special calling ka si. 96 December ni 24 ah zuki nak ta Bawipa in ko ka rel thei. Timote pianthar ni a um lo. Paul in ziang a ti Timote na nauhak lai ihsin na pi le na nu nen in na theihmi rundamnak a lo thlentu thutak kha na nauhak lai ihsin na kaihmi kha a ti si. Mi hreng nan pianthar ni an rel thei ding special calling pawl in. Curuah thusimtu pawl in ziang a ti piangthar cun pianthar ni theih nge nge a sai lo. Curuah khavek fukfi rel ding na theih lo ruah ka piangthar lo te na ruat theu si kha. Timote na pianthar ni rel ding thei ve lo pi. Cumi sullam thusimtu hin kan duhduh hi kan kai cia. Tete kan lon khan i mi hreng hei ka pianthar cun. Tap ve thei lo in kei cu ka thar lo si hi mon tar. A tla kher kher a si lo. Curuang himi si ka sim ṭha ka zoh hmanh u. Curuangah ziang a ti tile ka duh zetmi cu an sualnak kha a thianfai a ti. Sualnak in thianfai tak saktu Jesuh le sual thenfai sakmi minung pawl in pa pakhat lawng an nei. Hallelujah! Curuangah Jesuh in misual pawl hman kha ka unau ti ko dingah a ning a zak hrimhrim lo a si. Pathian sunglawi seh. Ziang ruangah na fel ruangah Pathian fa na si lo. Ka fel ruangah Pathian fa ka si lo ka sim zo. Pa le fa kan pehzom awknak cu hrin i sin a thokmi a si ka ti kha. Ka pan in hri ka pai fa ka si mai. Kan hi unau panga kan um i kan upa bik ah mipa si sangtuah nunau ka hi alai ka si. Ka nau ah mipa si nuata bik ah nunau alai cia ka si. Ka tlun ah nunau pakhat mipa pakhat ka hnu ah nunau pakhat mipa pakhat. Kei hi ka ze milaw ka si lo mize ka si. Asan ka thluak a ṭha. Ka nu in na hmin le ṭuan peng thang. Zet le na ze na hmin thawn kai lo e ti ringring. Thusim ka lun lo deuh le khan lai lai thufim ah falai si lo lai si an ti a kaih tuk. Na lai dan hi a lai cak ci. Na tlun ah nunau pakhat mipa pakhat na hnuai nunau pakhat mipa a ti ring. Ka zu rit lo le ka sang ngam le zu ka rit le in thleidang ka ti cabuai ka let ṭheu ka ti. Na hmin thawn kaih lo ti. Kum thong ni ah ka hmin zau in sak ti ka thei lo ka so di ka pi rak si Laitlang um ka pi. Ka va thleng i ka pi ziang ruang ah so ka hmin ṭuan peng thang in ti ka ti. Ayo ka tupa te nangmah hmuh ding hi si ka rak cak tuk i Bawipa amah ka hmuh lan cu in thihter hlah aw ka ti. Bible tlawng ah kai thu tla sim zam an lo ti hmuh ka lo sak tuk in in pom i ṭap re. Ziang ah so ṭuan peng thang in ti ka hmin hi. Thlantlang peng ah hna ka ṭuan tuk i fang nei ah ka hmin a rak thang ti si cu kha. Cu si hmin um zia cu maw? Thlantlang peng hna ka rak ṭuan tuk i fang nei ah ka hmin a rak thang i ati. Ṭuan peng thang ti hi ka sinak si lo. Ka pi sinak si. Ṭuan peng thang si ding hna ṭuan a ṭul lo. Ṭuan peng thang in ti ka si top mai. A va ṭha e. Pathian fa si ding in fel a ṭul lo. Pathian ka fa lo ti na si mai. Hallelujah. Na fel ruangah mi fel a lo ti lo. Jesuh i felnak a lo ṭawmi mi fel na si mai. Hna ka ṭuan tuk i Thlantlang peng ah hna ka rak ṭuan tuk i a ti. Thlantlang peng ah fang nei ah ka hmin a rak thang i ṭuan cu ruangah hna ka ṭuan i kan peng le kan tlang ah ka thang tiah ṭuan peng thang ka lo ti si cu in ti. Ka fiang aw. Cuti si ahcun ṭuan peng thang ti hi keimah i sinak a rak si lo pi ti ka fiang hi. Cule ve ten kha tupa te nauthar kan nei hau kho min sak on ti ka pin siseh a ti. Thantlang peng i hna ka rak ṭuan ve na le ka hmin thannak kha hi paipar ah ka suang ding a ti a sinak in ṭawm i ṭuan peng thang in ti ṭuan peng thang ka si mai. Nan nauthar cu hmin nan sak zau maw an ti sak zau ti zau si ṭuan peng thang ti. Zau in a sak ti a pin ti e sak om si si hna ṭuan tuk si an ti. In ron zau i ṭuan peng thang ti ka thei cuang lo. Ka theih lo khale ka si tho. Kan hmin kan ron theih tla cu a kum zik hnu a si ke cu. In in ti pek ah kan thei na he ṭuan peng thang in ti kan thei cuang lo. Thlaruk sarih a ron ai ṭuan peng thang ti awi ti kan thei lo kan mi tein kan zoh thei. A va fim e a hmin a thei an ti. Fim le at tla hi tik cu caan in lai a rel cu. Thla sarih riat ahcun hmin te van theih mai kha fim. Kum 30 hnu hmin theih ruak i fim ti nom nawn lo. Ṭuan peng thang in non ti ai ka hmin a hmin te thei va fim ve. Mi men men cu si lo ti. Duh a nung tuk aw an ti. Curuah si mi men men ka si lo. Thlantlang ah ka thleng i pakhat nun ai si ah peng na nau a hak lai i duh na nun dan lo lam cu cawi hi kan lo khop lo i a ti. A tong tam tuk ka khop deuh. Atu te ka nung lo sawm na nau hak lai ti lawng lawng ka ti. I zau i nung ve tho. Tuan peng thang si ding tuan a tul lo. Cule ve ten ka tlung i ka nun na hmin thon na kai lo ti ka nu dai aw ka ti. Ka ṭuan tuk ruangah ṭuan peng thang in ti lo. Ka va sut zo ka ti. Ka pin hna rak ṭuan tuk ruangah Thantlang peng ah a rak thang i ṭuan peng thang in ti ka si mai ka ti. Kan rualpa hrang kap a si meithal voi kha kha puah dah lo re. Amai ka ruang a si lo pi a pui ka mi kha a pu na sinak a ṭawm si mai. Kan nih cu Pathian i thlarau i in hrin ruangah Pathian fa in ti ti kha kan pom thei lo hi. Mah lam i tuah le tuan ah kan ruat ring hi a poi zet mi cu si. Kan nih Lai pawl in a thawng kan neih le thawng nei thang kan ti. A za kan neih le za nei thang kan ti, thawng nei thang kan ti. A za le a thawng ah kan hel kual re. Kawl pawl in kan nih a za le a thawng kan ti ah Kawl pawl in tan zaw an ti zo. A tan ta. Ting ong an rak ti. A ting ting in an rak ong. Kan nih a thawng le za kan rak cuar. Ka min tla hi tuan peng thang si ko cu. Ziang ngai cu fang naih ruang i phuah mi si ko cu. Ka nu na min le na sinak kai lo tuk ka ti. Ka nu hnen ka pian tar hnawh ka ti. Ka nu dai te nu maw ka ti. Ka pi in Thantlang peng ah hna rak tuan tuk i curuangah tuan peng thang a ti Thantlang peng te a rak thang i tuan peng thang ti ngai aw ka ti. Ka tuan rua tuan peng thang in ti lo asinain ngai aw Pathian hna ka tuan ding ka thih tiang Thantlang peng si maw hlah leilung piak ka thang ding ka ti. Ka nun ka aw i lo e mai a ti. Ka nu thong hi le hlei ruk ah in thih san. A thih zik te ah ka nu in sim mi cu ka fa na thu sim mi ka hngilh lo so kho. Ti. Pathian zara kan ni fa ve mai in Pathian a lo cawi sang i Thantlang peng lawng ah si lo Lai mi phun hmuam an lo thei hi Pathian ka thangṭhat tuk aw. Pathian sung lo seh. Pathian fa kan si kha kan fel ruangah si mai loin a fa in pom ruangah Pathian fa kan si. Hallelujah. Cui kan si zonak sawn cu leilung ah a hmin sinnak ah thlarau thianghlim in pek i lenglam vun zim tan si loin kan sung i thlarau thianghlim kan co ruangah hmin sinnak ṭha sawn rundamnak ṭha sawn a co ngah tu kan si hi hngilh hlah u law. Pathian sunglawi seh. Camte ka ron share mi vau ding. Cang 12 nak. Amah in Pathian hnenah na tuahmi cu ka unau pawl hnenah ka sim ding. An pumkhawmnak ah ka lo thangṭhat ding a ti. Cui tlunah Pathian cu ka rinsan ding a ti. Hi tawkah Pathian i i pekmi nauhak pawl hnenah ka um tiah a ti fawn. Cuti nauhak pawl ti a kawhmi A minung pawl cu thi le sa a neimi minung an si ruangah Jesuh khal cu anmah bangtukin thi le sa nei ah a cang i milai sinak thawn a nung ve. Hiti a tuah tikah hiti hi min sino a ṭha tuk. A tumtahmi cu kha Jesuh Khrih minung i a rak can tikah a tumtahmi cu a ti. Amah a thihnak ihsin thihnak par i thuneitu Satan kha a siatsuah i cuticun an nun sung hmuahhmuah thih ṭih ah sal bang i khua a sami pawl luatter dingah a si. Pathian sunglawi seh. Ziangahtile a bawmhmi pawl cu vancungmi an si lo ti a fiang. Cathiang hlim in a sim vekin Abraham i tesinfa pawl a bawm tiah a ti. Cuti a si ruangah ziangtin kim ah a unau pawl vek a si ve a ṭul i cuti a sinak cu minung pawl in sual ngaidamnak an co theinak dingah Pathian hna a ṭuannak ah hin rinsan tlak le zaangfahnak neitu puithiam sang a si a si theinak dingah a si. Amah rori in sual forhnak le harsatnak a tuar zo ruangah atu ahcun atu ah sual forhnak a tongmi pawl a bawm thei a si. Curuangah Abraham i tesinfa pawl kha Pathian in lenglam vunzim tanak in a hmin sin i kannih hi lenglam vunzim tan si loin Abraham i zumhnak a neih ve in kannih khal in zumhnak kan nei ahcun kanmah sawn kha Paul in ziang a ti? Lenglam vunzim tan si loin Thlarau Thianghlim kan co ruangah sunglam vunzim tan kan si i kanmah sunglam vunzim tanmi Thlarau Thianghlim a neimi hi Abraham i tesinfa ngaingai cu kan si. Pathian min thangṭhat seh. Cui rundamnak cu a maksak zetmi rundamnak kan si i ṭhasawn rundamnak, ṭhasawn hminsinnak a co ngahtu kan si. Tu kan simi kan zate hrangah Bawipa thlawn suahsak hram seh.